Mi mother tell mi seh mi black and mi beautiful and mi nuh have no reason fi bleach. Black nah work, yuh know, yuh need it to look like charcoal. Although yuh black and ugly so, yuh nuh look like yuh done so. Guess what? Mi know, tell mi first one weh yuh see pon it. Wash out di bathroom. Mi nuh hear. Mi wish mommy never gone. If mi cyaan do dis. Don't ever let nobody see your joy. Mi know yuh daughter. And mi just haffi accept dat whether mi like it or not. But mi cyaan manage fi har style. You need to get your act together. Cause yuh nah go deh yah and mash up my family. Mommy, yuh cyaan bother, yuh know. Yuh know mi nuh like nobody inna mi personal space. Listen to mi. Yuh see mi daughter? Mek sure seh anytime she use nothing inna di house, yuh clean it up. Mi nuh understand. A wah mek mi have inna mi head seh yuh brown? A seh di black. Mi nuh need fi bleach, yuh know. Mi nuh insecure. Why yuh have attitude? Mi nuh insecure like yuh. Mi insecure? Alright. Mi insecure? Yes. No more. Yeah, rub, rub, rub. A weh yuh did inna yuh room a tell yuh father seh? I hope yuh nuh call up mi name to yuh father, yuh know. Cause if yuh ever call mi name to yuh father and tell him how mi cook and nuh gi yuh none, yuh nah go like it. Daddy, yuh deh a work every day, yuh know, yuh nuh know nothing weh a gwaan yah so. Nothing yuh nuh know weh a gwaan yah so. Anytime mi try fi explain miself, yuh a tell mi seh a lie mi a tell, a lie mi a tell, a lie mi a tell. Yuh know seh mi don't trust yuh. Yuh feel seh yuh can carry no fairy godmother through yuh name Cinderella come yah so come do nothing? Solomon seh, yuh see, him black but comely. Dat simply mean seh him black and him tan good. Wah yuh a do? Wah yuh a do? Wah happen to yuh? Wah yuh a do? Wah yuh a do? A wah happen to yuh? A wah dem a pon yuh? Daddy, look pon mi skin. It a scratch mi.